Yo apreté el gatillo y el eco del disparo se perdió en la tormenta. Pero él no cayó. 15 años esperando este momento. Y el muy cabrón sonrió como si la muerte fuera un viejo amigo. Mi dedo aún temblaba en el cañón caliente cuando susurró: «Hermano, ¿sigues odiándome tanto?». Y en ese instante. Supe que la venganza acababa de empezar, no de terminar. El faro de Finisterre se erguía como un dedo acusador hacia el cielo, desafiando a los dioses del Atlántico que tanto nos odiaban en Galicia. Yo, Javier López, había sido su guardián durante 17 años, desde que el mar se tragó mi juventud y escupió de vuelta solo huesos y deudas. Aquella noche de 2010, la tormenta, la gran tormenta, como la llamaban los pescadores, no solo arrasó costas, sino familias enteras. Mi hermano menor, Miguel, zarpó con el viejo barco de nuestro padre para salvar un cargamento de atún que valía más que nuestras vidas. Regresó solo el rumor de su grito ahogado, y con él, mi mujer, Elena, se marchitó como una flor pisoteada. Se quitó la vida 3 meses después, dejando una nota que aún quemo en mi mente: sin Miguel, este faro es una tumba. Yo me quedé solo, con el faro como cárcel y el odio como único compañero. Pero esa noche de diciembre de 2025, cuando el viento aullaba como un lobo herido y las olas lamían los acantilados como lenguas de fuego, algo cambió. Estaba en la sala de control, con la lámpara giratoria proyectando sombras danzantes sobre las paredes agrietadas, cuando el radar pitó una silueta humana, tambaleante, acercándose desde la playa de arena negra. Pensé en un náufrago, quizás un inmigrante clandestino huyendo de Marruecos, como tantos que el mar vomitaba en nuestras costas. Bajé las escaleras en espiral. El fusil de mi padre, un Remington 700 oxidado por la sal, colgado al hombro. No era miedo lo que sentía, era rutina. El mar siempre traía regalos envenenados. Lo vi primero como una sombra contra el relámpago, alto, encorvado, con un abrigo raído que chorreaba agua como lágrimas. Se arrastró hasta la base del faro, golpeando la puerta con puños que parecían garras. Abrí una rendija. El viento me azotó la cara como una bofetada. «¿Quién coño eres?», grité por encima del rugido. Él levantó la cabeza, y el mundo se detuvo. Esos ojos castaños, con esa mancha verde en el iris izquierdo, idénticos a los de Miguel. «Javier». «Soy yo», murmuró. Su voz ronca como grava bajo botas. Retrocedí. El fusil se me resbaló de las manos. No podía ser. Miguel había muerto. Lo habían declarado así en el certificado, con testigos y todo. Pero allí estaba, 15 años después, con la barba gris y arrugas que no reconocía, extendiendo una mano temblorosa. Lo arrastré adentro, cerrando la puerta contra el vendaval. El agua de su ropa formó un charco en el suelo de piedra, y el olor a sal y podredumbre me invadió las fosas nasales. Se dejó caer en una silla junto al fuego que siempre mantengo encendido en la cocina, un hornillo de gas que huele a recuerdos quemados. «¿Dónde has estado, hijo de puta?», le espeté, recuperando el fusil pero sin apuntarlo. «Aún no». Él tosió, escupiendo bilis salada, y me miró con una tristeza que me revolvió las tripas. «Perdido, hermano». El mar me escupió en las Azores, pero un barco portugués me recogió medio muerto. Pasé años en Lisboa, sin papeles, trabajando en muelles como un perro. No pude volver. Me buscaron los fantasmas del pasado. Sus palabras eran un veneno dulce, y yo las bebí sediento. Le dieron de mi reserva el mismo que bebía las noches en que el faro parecía susurrar el nombre de Elena. Hablamos hasta el amanecer, o lo que quedaba de él. Me contó de las islas, de noches sin dormir acosado por pesadillas de olas que lo devoraban vivo. De cómo había intentado escribir, mandar señales, pero el miedo lo paralizaba. ¿Miedo a qué?,
A mí, dijo. Sabía que me culparías por Elena. Por todo. Y tenías razón. Yo lo había odiado en silencio todos esos años, culpándolo por zarpar esa noche fatídica, por priorizar el dinero del atún sobre la familia. Nuestro padre, viudo y arruinado por deudas de juego, nos había dejado el barco como herencia maldita. Miguel era el ambicioso, el que soñaba con grandeza, yo, el farero eterno, el que se quedaba a encender luces para guiar a los locos como él. Al alba, la tormenta amainó, dejando un cielo plomizo y un mar que lamía perezoso los guijarros. Miguel, o quien diablos fuera, se durmió en el catre de la planta baja, y yo subí a la linterna, encendiendo el faro por rutina. Desde allí, con el banaquiale, vi el pueblo de abajo, Corcubión, con sus casas de piedra aferradas al acantilado como conchas. La gente empezaría a despertar, los pescadores a preparar redes, ignorantes de que un muerto acababa de resucitar en mi mundo. Mi mente bullía. ¿Y si era un impostor? Había oído historias de estafadores en las costas, haciéndose pasar por desaparecidos para reclamar herencias. Pero esos ojos no mentían. Bajé y lo observé dormir. Tenía una cicatriz nueva en la mejilla, un tajo irregular que no recordaba. Le quité el abrigo con cuidado, como si desvistiera a un niño, y encontré un tatuaje en el antebrazo, una brújula rota, la misma que nos hicimos de adolescentes en un arrebato de ironía y rebeldía. Era él, mi hermano, el que me había robado la vida. Pero la alegría duró lo que un trago dieron. Al mediodía, cuando lo desperté con sopa de pescado, la única comida decente en este infierno, empezó a hacer preguntas. ¿Qué pasó con la herencia? ¿Javier? ¿El barco? ¿La casa de padre? Su tono era casual, pero sus ojos se endurecieron. Le conté la verdad amarga, el banco se lo llevó todo tras la muerte de Elena. Ella había firmado como avalista para un préstamo que Miguel había pedido en secreto, para comprar más redes y expandir la pesca. Cuando él desapareció, las deudas cayeron sobre nosotros como una losa. Vendí la casa en el pueblo, el barco se hundió en subasta, y yo me quedé con el farol, un puesto miserable pagado por el Estado, con un salario que apenas cubría el gas y el ron. Todo por tu ambición, Miguel. Elena se mató por eso. Por la vergüenza. Él palideció, pero no lloró. En cambio, sonrió esa sonrisa torcida que siempre había tenido, la que me ponía los nervios de punta. Lo siento, hermano. Pero estoy de vuelta. Podemos reconstruir. Reconstruir. La palabra me sonó a burla. Esa tarde, mientras él se lavaba en el baño improvisado un cubo de agua fría, encontré en el bolsillo de su abrigo un sobre arrugado. Dentro, un pasaporte falso a nombre de Pedro Alves, portugués, y un fajo de billetes sucios, unos 500 euros. ¿De dónde salía eso? Mi pulso se aceleró. No era el Miguel que recordaba, el chico ingenuo de ojos soñadores. Este era un hombre curtido, con secretos que olían a mentiras. La primera grieta en su fachada apareció esa noche. Cenamos sardinas en lata y pan duro, sentados a la mesa coja de la cocina. Hablaba de volver al pueblo, de reclamar el puesto en la cofradía de pescadores. Ellos me creyeron muerto, pero les debo explicaciones. Yo lo escuchaba, asintiendo, pero mi mente tramaba. ¿Y si lo denunciaba? La Guardia Civil investigaría. ¿Y si era un impostor? Lo meterían en la cárcel de A Coruña. Pero si era Miguel. ¿Qué pasaría con la herencia? Aunque no quedara nada. El nombre López aún valía algo en Corcubión, honor, respeto o vergüenza, dependiendo de quién preguntara. ¿Recuerdas a Rosa? Le pregunté de repente, probando el terreno. Rosa era nuestra prima, la que había cuidado de Elena en sus últimos días. Miguel se atragantó con el pan. Claro. Sigue en el pueblo. Mentía.
Rosa había muerto de cáncer 2 años atrás. Y si él hubiera intentado contactar, lo sabría. Su ignorancia me heló la sangre. ¿Y qué hay de ti, Javier? ¿Alguna mujer? Este faro es una soledad de monje. Rey, amargo. El mar es mi amante. ¿Y tú, mi fantasma? Durmió intranquilo esa noche, murmurando en sueños nombres que no reconocía, Lourdes. No, por Dios. Me quedé despierto, vigilando desde la escalera, el fusil a mano. Al amanecer, bajé al pueblo por provisiones, leche, huevos, algo de carne para fingir normalidad. En la tienda de Manolo, el tendero tuerto que siempre chismorreaba, solté la bomba, Miguel ha vuelto. El viejo dejó caer la lata de conservas. Su ojo bueno se agrandó como un plato. ¿El Miguel? ¿El que se ahogó? La noticia corrió como pólvora en la taberna, en la iglesia, hasta en el ayuntamiento. Para cuando regresé, el faro estaba rodeado de curiosos, sus linternas parpadeando como luciérnagas en la niebla matutina. Miguel lo recibió como un rey exiliado, abrazos y palmadas en la espalda, lágrimas fingidas o no. Hermanos, el mar me devolvió, gritaba, y ellos lo creían, borrachos de nostalgia Iron. Yo observaba desde la puerta, un extraño en mi propia casa. Esa noche, con la fiesta improvisada en la base del faro, fuegos y gaitas que rasgaban el viento, él me llevó aparte. Javier, necesito tu ayuda. Hay un dinero. En Lisboa. Un socio me debe. Pero para reclamarlo, necesito tu firma. Como heredero. Sus ojos brillaban con codicia, la misma que lo había llevado al naufragio. Le dije que lo pensaría, pero en mi interior, la semilla de la duda ya era un árbol venenoso. Los días siguientes fueron un torbellino de falsos reencuentros. El pueblo entero se volcó en Miguel, invitaciones a cenas, ofrendas de vino y queso tetilla. Incluso el cura lo bendijo en misa dominical, proclamando lo milagro de Finisterre. Yo me mantenía al margen, subiendo y bajando las escaleras del faro como un sisfo condenado, encendiendo la luz al anochecer y apagándola al alba. Pero en las pausas, cuando el mar se calmaba y el viento susurraba secretos, lo observaba. Sus hábitos, fumaba sin parar. Un vicio nuevo, comía con prisa, como si esperara que la comida se evaporara, y por las noches, salía a la playa, hablando solo con las olas. Una mañana, mientras él dormía la mona, registré su habitación. En una caja de madera astillada bajo el catre, encontré cartas. No mías, no del pueblo. Cartas de una tal Lourdes, posdatadas de 2012 a 2024, escritas en un portugués chapurreado. Mi amor, ¿cuándo volverás? El niño pregunta por su padre. Un niño. Mi hermano tenía un hijo, una vida secreta en las sombras de Lisboa. Las palabras me quemaron, no le cuentes a Javier, él no entendería. Su odio es un abismo. ¿Odio? ¿Desde cuándo? La rabia me subió por la garganta como bilis. Elena y yo habíamos planeado hijos, una familia en este faro maldito, pero su suicidio lo truncó todo. Y ahora, Miguel, el causante, había sembrado vida en otro suelo. Confrontarlo fue como encender una mecha en pólvora. Lo esperé en la cocina, las cartas esparcidas sobre la mesa como acusaciones mudas. Cuando entró, frotándose los ojos, se congeló. ¿Qué coño es esto? ¿Miguel? ¿Una familia? Mientras yo enterraba a mi mujer por tus deudas. Él se sentó despacio, su rostro una máscara de resignación. No es lo que piensas, Javier. Lourdes fue un error, un refugio después del naufragio. El niño. Se llama Diego. Tiene 10 años. No quería arrastrarte a esto. Pero sus palabras eran huecas, y yo las pisoteé. Mentira. Elena firmó ese préstamo por ti, por tu sueño de ser el rey del atún.
Nos dejó en la ruina. ¿Y tú? ¿Tú qué? Vivías como un burgués en Portugal. La discusión escaló. Voces rebotando en las paredes como balas. Él se defendió, sobreviví. Javier, el mar me rompió. Me dejó sin alma. Trabajé en astilleros. Robé para comer. No fui un héroe, pero volví por ti, por redimirme. ¿Redimir? La palabra me hizo reír. Una carcajada seca que asustó a las gaviotas fuera. Redímete pagando lo que debes. El banco aún me persigue por intereses. Firma una confesión. Devuélveme lo que queda de honor. Él negó con la cabeza, ojos esquivos. No hay dinero, hermano. Solo deudas mías también. Pero juntos. No terminé la frase. Agarré el fusil de la pared de herencia de padre, cargado por costumbre, y lo apunté al pecho. Sal de aquí. O te mando al mar de nuevo. Él no se movió, solo levantó las manos. Mátame, entonces. Termina lo que empezaste en tu corazón hace 15 años. El dedo en el gatillo tembló, pero no apreté. No aún. Lo eché a la lluvia. Y él se fue al pueblo, murmurando promesas de volver. Sola de nuevo. La paz del faro se volvió asfixiante. Subí a la linterna, el haz de luz cortando la niebla como un cuchillo. Desde allí, veía Corcubión, las luces de las tabernas, las sombras de la gente cuchicheando sobre el regreso del prodigio. Al día siguiente, recibí la visita de Isabel, la viuda de nuestro tío, una mujer de 60 años con ojos de halcón y lengua afilada. Entró sin llamar, con una bandeja de empanada que olía a hogar perdido. Javier, ¿qué pasa con tu hermano? La gente habla. Dicen que no es él, que trae mala suerte. Isabel siempre había sido el puente entre nosotros y el mundo. Cuando Elena murió, fue ella quien organizó el entierro, quien me obligó a comer cuando solo quería ahogarme en ron. Escuché su chisme. Miguel había sido visto en la cofradía, pidiendo préstamos a viejos amigos, prometiendo negocios en Portugal. ¿Préstamos, otra vez? Gruñí. Ella asintió, preocupada. Y algo más, una mujer del pueblo, Carmen. Jura que lo vio hace 10 años en Vigo, vivo y coleando, pero con otro nombre. Mi pulso se aceleró. ¿Vivo en Vigo? Eso estaba a solo horas de aquí. Si había estado tan cerca, ¿por qué no volvió? Esa noche, Miguel regresó empapado, con moretones en los nudillos. Pelea en la taberna, explicó, sin mirarme. Defendí tu honor. Dijeron que eras un cornudo por Elena. No terminó. Lo abofeteé, el sonido seco como un trueno. No menciones su nombre. Tú la mataste, con tu egoísmo. Él se limpió la sangre de la boca, ojos llameantes. Y tú la dejaste morir. Podrías haber vendido el faro. Mudaros. Pero te aferraste a este mausoleo por orgullo. Somos iguales. Javier, cobardes. Sus palabras me barrieron como una ola. ¿Iguales? No. Él era el traidor, el que zarpó sabiendo el riesgo, el que dejó deudas como minas. Pero en su rabia, vi mi reflejo, un hombre roto, encadenado al pasado. Le ofrecí el catre de nuevo, tregua frágil. Durmieron en silencio, pero yo velé, planeando. Al amanecer, llamé a un contacto en la Guardia Civil, un sargento viejo que me debía favores por salvar a su hijo de un naufragio en 2000 Queens. Investiga a un tal Pedro Alves. Pasaporte portugués. Y chequea si Miguel López fue visto en Vigo post 2010. La respuesta llegó 2 días después. Por teléfono fijo que cruje como huesos viejos, Javier. Es complicado. No hay rastro de Alves. Pero sí, en 2013. Un hombre parecido a tu hermano fue arrestado en Vigo por pelea en un casino. Se llamaba Manuel Costa. Portugués también. Pagó fianza y desapareció. ¿Quieres que profundice? Dije que sí.
pero colgué con el estómago revuelto. ¿Cuántas vidas había vivido Miguel? ¿O era un impostor jugando con mi dolor? El clímax de la semana fue la fiesta de la Virgen del Carmen, patrona de los marineros. El pueblo entero subió al faro tradición antigua. Bendecir las aguas desde lo alto. Miguel era el centro, contando historias exageradas de su odisea. Risas y aplausos como bálsamo para su ego. Yo serviron, sonriendo forzado. Pero cuando un borracho le preguntó por Elena, el aire se tensó. Pobre mujer. Un suicidio trágico, balbuceó Miguel. Lo arrastré afuera, al borde del acantilado. No la reducis a eso. Ella se mató por la nota que dejaste en el barco. Si muero, el seguro paga las deudas. ¿Lo recuerdas? Tu cobardía la empujó. Él se rió, histérico. Era un farol, Javier, para motivarme. No creí que naufragaría de verdad. Pero sus ojos traicionaban pánico. En ese momento, el teléfono vibró en mi bolsillo. ¿El sargento? Es él, Javier. Las huellas coinciden. Pero hay más. En 2014. Firmó papeles como costa para un préstamo en un banco de Oporto. Deudas de juego, como tu padre. Huyó dejando a una mujer embarazada. Lourdes. El niño. Mi hermano no era un superviviente, era un fugitivo. Un parásito que chupaba sangre de todos. Lo confronté allí, con el mar rugiendo abajo. Eres un mentiroso. Dejaste a una familia en Portugal, como a la nuestra. Él se desmoronó. Confesando entre sollozos, tenía miedo. El mar me cambió, Javier. Me volví adicto al juego. Perdí todo. Volví por dinero. Sí. El faro vale algo ahora. Con el turismo. Podríamos venderlo. Vender el faro. Mi alma. La traición me golpeó como un puñetazo. Fuera. Mañana te vas. O llamo a la policía por fraude. Pero no se fue. Esa noche, en la oscuridad del faro, oí pasos. Subió las escaleras, sigiloso como un ladrón. Lo esperé en la linterna, fusil en mano. No me iré sin lo mío, gruñó. La lucha fue puños, maldiciones. El haz de luz girando como un ojo loco. Lo tiré por las escaleras. Un golpe seco, y creí oír un crujido. Sangre en los escalones. Muerto, no. Respiraba, pero herido. Lo até. Lo bajé al sótano, un agujero húmedo para herramientas. Ahora pagarás, hermano. Por Elena, por todo. El sótano del faro era un vientre de piedra, frío y eterno, donde el eco de las olas se filtraba como lamentos de difuntos. Atado a una viga con cuerdas de cáñamo, las mismas que usábamos para amarrar redes en la juventud. Miguel yacía semi-inconsciente, la cabeza ladeada, sangre seca en la sien como una corona de espinas. Yo me senté en un cajón viejo, el fusil sobre las rodillas, bebiendo ron directamente del cuello de la botella. El sabor quemaba, pero no tanto como la verdad que acababa de salir a flote. Mi hermano no era un náufrago redimido, sino un estafador que había olfateado el valor del faro en la era de los selfies y los turistas yanquis. El gobierno planeaba convertirlo en museo, ofreciendo una compensación decente suficiente para borrar deudas y empezar de cero. Pero él quería su tajada, como siempre. Despierta, cabrón. Le escupí, salpicando su cara con saliva irón. Parpadeó, enfocándome con ojos nublados. ¿Qué haces? Javier, suéltame. Esto es una locura. Locura. La palabra me enfureció. ¿Locura? ¿Cómo fingir tu muerte para huir de deudas? ¿Cómo dejar a una mujer preñada en Portugal? El sargento lo sabe todo. Mañana viene con papeles. Te pudrirás en Alacant por fraude, bigamia, lo que sea. El forcejeó, cuerdas cortando carne. No es bigamia, Elena. Nosotros no. No terminó.
Le di una patada en las costillas. Un crujido sordo que me satisfizo como un orgasmo prohibido. Le conté todo mientras el faro gemía arriba, el viento azotando sus muros como un amante celoso. De cómo, tras el naufragio, había reaparecido en Vigo como Manuel Costa, trabajando en casinos hasta que las deudas lo ahogaron de nuevo. De Lourdes, una camarera de Oporto que lo salvó de la calle, dándole un hijo que ahora vivía en un orfanato porque ella murió de tuberculosis en 2020 el pobre. Sin papeles, sin nada, sollozó él. Volví por Diego, Javier. Para darle un futuro. El faro. Es para eso. Mentiras. Siempre mentiras. El niño es excusa. Quieres el dinero para tus vicios. Como padre, como a mí. El odio se cocinaba lento en mi pecho. Un guiso de pH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Eden Webe y traición. Recordé las noches después de Elena, yo, solo en la cama fría, oyendo el mar burlarse de mi duelo. El pueblo susurraba al Javier, el viudo loco del faro, y las mujeres me evitaban, como si el suicidio fuera contagioso. Isabel había intentado emparejarme, pero ¿con qué? ¿Un farero roto? Miguel, en cambio, había florecido en la sombra, sembrando semillas que no regó. ¿Sabes qué me dijo Elena antes de morir? Mentí, probando. Que te amaba más que a mí. Que soñaba contigo. Sus ojos se llenaron de lágrimas. ¿Y creí? Creí que dolía. Dejé el sótano al mediodía, cerrando la trampilla con llave. Arriba. El faro exigía su rutina, limpiar lentes, chequear el generador diésel que tosía como un fumador crónico. Desde la linterna, vi el coche del sargento aproximándose por el camino serpenteante, un Peugeot viejo, polvoriento. Bajé a recibirlo, fingiendo calma. Juan, gracias por venir. Él, un hombre de bigote canoso y ojos cansados, me estrechó la mano. Javier, es él. Huellas, fotos dentales. Todo coincide. Pero las deudas portuguesas son un lío internacional. Podría extraditarlo, pero necesita confesar. Lo llevé al sótano, corazón latiendo como un tambor de fiesta. Miguel estaba despierto, pálido como un pescado muerto. Sargento. Hermano, escúchame. Juan lo interrogó con paciencia gallega, fechas, nombres, pruebas. Miguel confesó a medias que el naufragio fue real, pero fingió la muerte después, pagando a un marinero para declarar el cuerpo. Quería empezar de cero. No maté a nadie. Pero el sargento frunció el ceño al oír de Lourdes y Diego. Eso es abandono de menor. Grave. Firmamos papeles, y Juan se fue prometiendo volver con la Interpol. Solas. La tensión entre nosotros era un cable vivo. Le desaté las manos para que comiera sopa fría, pan mohoso. Come, antes de que te pudras. Él comió en silencio. Luego habló, Javier. Hablemos de Elena. De verdad. Sus palabras me paralizaron. ¿Qué hay que hablar? Su nota lo dice todo, la deuda me ahoga. Él negó. Yo vi la nota completa, antes de zarpar. Decía, si Miguel no vuelve, Javier y yo escaparemos. Pero el faro. Lo ama más que a mí. Mentira. ¿O verdad? Mi mente giró. ¿Elena quería dejarme? Por el faro. ¿Por mi obsesión? Esa duda me carcomió. Esa noche, subí solo a la linterna, el haz cortando la oscuridad como juicios. Abajo, Miguel planeaba. Lo sabía. Al amanecer, encontré la trampilla abierta. Se había fugado, cortando cuerdas con un clavo. Pánico. Registré el faro, mi cartera con los papeles del faro, el borrador de venta al gobierno, había desaparecido. El muy hijo de puta iba a venderme a mí. Corrí al pueblo, pies chapoteando en charcos. En la cofradía. Lo encontré, rodeado de pescadores.
firmando acuerdos con un notario local, un tipo seboso llamado Ramiro, que olía a codicia. Miguel López, en nombre de su hermano Javier, cede derechos sobre el faro de Finisterre por 150.000 euros. Mi firma falsificada, garabateada con maestría. Basta, rugí, irrumpiendo. El salón se congeló. Miguel me miró, sereno. Hermano, es por el bien de todos. Diego necesita esto. La pelea fue épica, puños volando, mesas volcadas, gritos que atrajeron a la guardia municipal. Ramiro huyó, papeles en mano. Yo acabé con la nariz sangrante. Miguel con un ojo morado. Nos separaron. Y en la comisaría de una caseta húmeda al borde del puerto, el sargento Juan nos miró con hastío. Sois como perros y gatos. Miguel, estás detenido por falsificación. Javier, por agresión. Pasamos la noche en celdas adyacentes, separados por barrotes oxidados. Lo siento, murmuró él a través de la pared. Siempre lo he hecho. Pero el arrepentimiento duró poco. Al día siguiente, Isabel vino de fiadora. Javier, el pueblo habla. Dicen que Miguel trajo la maldición del mar. La liberaron bajo fianza, pero con grilletes electrónicos hasta que Portugal responda. Volvimos al faro en silencio, el coche de Isabel traqueteando por el camino. Ella se quedó a cocinar caldo gallego, reconfortante. Y por primera vez en días, hablamos como familia. Tu hermano es un desastre, pero es sangre. Ayúdalo, o lo perderás para siempre. Esa noche, con Isabel dormida arriba, Miguel y yo nos sentamos junto al fuego. El don fluía, verdades salían a borbotones. Me contó de Diego, un chaval de ojos como los nuestros, viviendo con una tía en Lisboa, soñando con el mar. Quiero ser padre, Javier. No como el nuestro, que nos dejó ahogados en deudas. Yo asentí, la rabia menguando. Y yo, que soy para ti, un estorbo. Él negó, lágrimas reales. Eres mi ancla. Siempre lo fuiste. Creí en la redención. Por un instante. Planeamos reclamar el niño, pagar deudas con la venta del faro en mitad para cada uno. Pero al amanecer, un golpe en la puerta, 2 agentes de la Interpol, con órdenes de extradición. Señor López, por abandono y fraude en Portugal. Miguel palideció. No. Javier, ayúdame. Lo esposaron, y mientras lo metían en el coche, gritó, el faro es tuyo, perdóname. Lo vi irse, una silueta contra el sol naciente, y el vacío me golpeó. Solo de nuevo. Pero en su celda, antes de partir, había dejado una nota, busca en el abrigo. Por Elena. Corrí arriba. Rebusqué. Dentro del forro. Un sobre amarillento, la nota completa de Elena. No la que yo recordaba. Javier. Si Miguel no vuelve, no es por deudas. Es porque lo amo. Perdóname. Nos vemos en el otro lado. Mi mundo se derrumbó. Elena lo amaba a él. No a mí. El suicidio no fue por dinero, sino por culpa, por un afer que yo ignoraba. La traición se multiplicó, no solo Miguel me había robado la vida, sino que Elena me la había mentido en la muerte. PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Eden Web ciega. Corrí a la comisaría, exigiendo ver a Miguel. Dime la verdad. Grité a través de la reja. Él confesó. Roto, fue un beso. Una noche de tormenta. Ella me rechazó después. La nota. La escribí yo, para consolarte. Pensé que el naufragio borraría todo. Demasiado tarde. El odio renació. Más puro. Más letal. Los días sin Miguel fueron un purgatorio lento. El faro, antes compañero de soledades, se volvió verdugo, cada giro de la linterna me recordaba su traición. Cada ola un eco de la nota de Elena. Me hundí en el ron,
ignorando las llamadas de Isabel de Javier. Come algo, por Dios. Y las visitas del sargento Juan, que traía papeles para la venta del Faro. Firma. Hombre. 200.000 euros. Empieza de nuevo. ¿Nuevo? Mi vida era un naufragio perpetuo. Una semana después, llegó una carta desde Lisboa de la tía de Diego. Una tal María Alves, con foto adjunta. El niño, flaco y de ojos grandes, posaba ante un muelle gris, sosteniendo un pez de plástico. Miguel nos habló de ti. Quiere que cuides de Diego si algo pasa. Es Sangre López. Sangre. La palabra me revolvió. ¿Cuidar al hijo de un traidor? Pero en esos ojos vi a Miguel niño, corriendo por la playa con cañas de pescar. Respondí, lo haré. Venid. Mientras esperaba, el pueblo se cerraba como una ostra. En la taberna de Pepe, los pescadores me miraban de reojo, el farero loco. Ahora ni hermano tiene. Honor perdido. Deudas pendientes del banco llamaba por los intereses atrasados de aquel préstamo maldito. Vendí el fusil de padre a un coleccionista en Santiago por 500 euros. Suficientes para un mes de paz. Pero la paz era ilusión, la venganza bullía bajo la superficie. Un plan gestándose en las noches insones. Miguel escribió desde la cárcel de Alacant cartas garabateadas en papel barato, oliendo a tinta y desesperación. Javier. Extradición en 2 meses. Portugal quiere mi cabeza por las deudas. Protache a Diego. Y perdóname por Elena, fue un error que pagamos todos. Le respondí con silencio al principio. Luego con veneno, error. Tú la empujaste a mis brazos, sabiendo que te quería. Hipócrita. Pero en el fondo, la duda carcomía, ¿y si Elena me amaba a mí? ¿Y la nota era solo culpa fugaz? Pedí a Juan que investigara, chequea el affair. Testigos. Algo. La respuesta llegó como un mazazo, nada. Ni cartas. Ni rumores. Elena era intachable en el pueblo. La santa viuda. Quizás Miguel mintió para herirme más. O quizás no. La ambigüedad me volvía loco. Un laberinto de y sí que me llevaba al borde del acantilado cada atardecer, mirando el mar como un amante traicionado. Entonces, el twist, una llamada de María. Javier. No puedo venir. Diego. Está enfermo. Cáncer. Como su madre. Necesitamos dinero para tratamiento. Miguel lo sabía. Por eso volvió. Cáncer. La palabra me heló. Recordé a Rosa, consumida por el mal en meses. ¿Cuánto? Pregunté, voz quebrada. 50.000 euros. ¿O muere? Colgué, el mundo girando. El Faro valía 200.000, si firmaba la venta. Podía salvar al niño. ¿Pero por qué? Por un sobrino bastardo. ¿Fruto de traición? Isabel vino esa noche, oliendo a humo de leña. Firma, Javier. Es lo que Elena querría. ¿Elena? La que quizás amó a otro. Discutimos, ella defendía la sangre. Yo la justicia. Justicia es ver a Miguel pudrirse. Grité. Pero sus ojos, llenos de lágrimas, me ablandaron. La justicia no cura el cáncer. Al amanecer, firmé los papeles. El notario Ramiro del mismo ceboso sonrió como un tiburón. Buena decisión. López. El Faro será un hotel boutique. Con el cheque en mano, envié 50.000 a María. Diego empezó quimio. Fotos semanales, calvo, sonriente, aferrado a un barco de juguete. Miguel, desde Alacant, escribió, gracias, hermano. Eres mejor que yo. Mejor. La palabra me amargó. ¿Mejor para qué? ¿Para limpiar sus mierdas eternamente? El conflicto escaló cuando el banco de aquellos buitres de Madrid reclamó su parte, 30.000 de intereses acumulados. Quedé con 120.000. Pero el honor. El Faro se iría en meses. Constructores ya midiendo.
El pueblo murmuraba, Javier vende su alma por un fantasma. Una noche, en la taberna, un pescador borracho me escupió, cornudo y pobre. Miguel tenía razón en huir. Lo golpeé, nariz rota, y acabé en la celda otra vez. Juan me sacó al alba, estás destruyéndote, amigo. ¿Harta? Isabel organizó una reunión familiar de lo que quedaba, tíos lejanos, primos de muros. En su casa de piedra, con pulpo a feira y vino albariño. Me confrontaron. Javier, el faro es historia, pero tú eres futuro. Vende, vive. Pero yo veía fantasmas, padre apostando el barco, Elena colgándose en el dormitorio, Miguel zarpando con sonrisa confiada. No puedo, admití. Es todo lo que soy. Esa confesión abrió la compuerta. Lloré por primera vez desde el funeral de Elena. Sollozos que sacudían mi cuerpo como temblores de tierra. Isabel me abrazó, entonces. Quédate. Pero salva a Diego. Es inocente. Inocente. Como yo lo fui, antes de que la traición me endureciera. El CAO trao se gestó lento. María llamó, Diego responde al tratamiento. Gracias. Alivio fugaz. Luego, carta de Miguel, libertad condicional. Vuelvo a Galicia para el juicio. Prepárate. ¿Prepararme? ¿Para qué? ¿Perdono puñal? Planeé confrontación final en el faro. Antes de la demolición. Invité a Juan como testigo, a Isabel como mediadora. Hablemos como hombres. Le escribí. Llegó en un autobús polvoriento, más delgado, ojos hundidos. El faro. Ya desnudo de enseres, solo la linterna girando como un ojo ciego. Nos recibió con viento salado. Subimos juntos, escaleras crujiendo bajo pesos invisibles. En la cima, con el Atlántico extendiéndose como un manto infinito, le entregué la foto de Diego. Vive. Por él. Lágrimas rodaron por su cara curtida. Javier. Elena no me amó. Fue un beso, y yo lo usé para herirte ahora. Perdóname. Perdón. La palabra colgaba en el aire, frágil como niebla. Lo abracé, hermano, por primera vez en años. Pero entonces, el twist, un ruido abajo, pasos. Bajamos. Y allí, en la base, María con Diego, un niño pálido, ojos enormes. Sorpresa, dijo Miguel. Lo traje para que lo conozcas. Pero Diego no miró a Miguel, fijó ojos en mí. Tío Javier. Papá dice que tú eres el héroe del faro. Papá. La palabra me destrozó. Miguel había mentido de nuevo, no era abandono, había planeado todo, usando al niño como cebo para mi compasión, para la venta del faro. María confesó. Avergonzada, me pagó por actuar. El cáncer. Era mentira. Solo para ablandarte. El mundo se tiñó de rojo. Traición en capas, como una cebolla podrida. La revelación cayó como un rayo en cielo claro, iluminando todas las sombras de 15 años. Diego, el niño de ojos inocentes, retrocedió ante mi mirada furiosa, aferrándose a la mano de María como a un salvavidas. Miguel, pálido como la luna, balbuceó, Javier, espera. Era por dinero, sí, pero para redimirnos. El faro vendido. Diego en una escuela decente. Tú libre de deudas. Libre. La ironía me ahogó. ¿Redimir? Usaste a un crío para estafarme, como usaste a Elena para tu culpa falsa. La escena se volvió caos, gritos rebotando en las paredes del faro, viento ululando como coro griego. María, con acento portugués tembloroso, suplicó, por favor, señor López. Miguel nos prometió la mitad. Diego necesita futuro. Futuro. El mismo que me robaron. Juan, que había llegado minutos antes alertado por Isabel de algo huele mal. Ve al faro. Intervino. Mano en la pistola. Todos quietos.
Miguel, esto es secuestro de menor. Fraude agravado. Javier, llamamos a servicios sociales. Miguel se arrodilló, manos en alto. No, por Dios. Diego es mío. Pero... Javier, hermano, tómalo tú. Sé padre por mí. Padre. La palabra era un puñal. Recordé mis sueños con Elena, niños corriendo por la playa, risas ahogando el rugido del mar. Pero ahora, contaminados por mentiras. Diego lloró. Papá, ¿por qué gritas? Y algo en mí se quebró. No el odio de ese ardía más fuerte, sino la ilusión de familia. Agarré al niño en brazos, su cuerpo liviano como una pluma, y lo llevé afuera, al acantilado. Cállate, chaval. Todo está bien. Pero no lo estaba. Isabel llegó corriendo, falda ondeando como bandera de rendición. Javier, ¿qué locura es esta? Explicaciones caóticas, la farsa del cáncer, la venta falsificada, el regreso orquestado. Ella palideció, cruzándose de brazos. ¿Sangre o no? Miguel es veneno. Llévalo a la cárcel. Y al niño. Protégelo. Juan esposó a Miguel, que no resistió. Solo miró a Diego con ojos de perro apaleado. Lo siento, hijo. Tío Javier te cuidará. El coche patrulla se alejó, sirenas silbando en la niebla, dejando un vacío que el mar se apresuró a llenar con su rugido. María se fue con un taxi a Coruña, prometiendo papeles de custodia por el bien del niño. Diego y yo nos quedamos solos en el faro, él acurrucado en el catre, yo vigilando desde la puerta. ¿Eres malo, tío?, preguntó con voz menuda. No, chaval. Solo. Herido. Le conté cuentos del mar, sirenas gallegas, barcos fantasma, hasta que durmió. Pero yo no. La mente bullía con Toantín, venganza no solo contra Miguel, sino contra el sistema que lo permitía. El banco, el pueblo, el martes mismo. Al amanecer, con Diego aún dormido, llamé a un abogado en Santiago, quiero impugnar la venta del faro. Fraude. Él, un tipo seco llamado Torres, rió. Imposible. López. Papeles firmados. Pero si pruebas coacción. Coacción. La palabra era llave. Planeé, testigos del pueblo. Grabaciones de las confesiones de Miguel, había grabado la confrontación en la linterna con un viejo móvil. Y para Diego, contacté servicios sociales, custodia temporal. Mientras resolvía. El pueblo reaccionó como avispero pinchado. En la tienda de Manolo, chismes volaban, Javier se queda con el bastardo de Miguel. ¿Y el faro? Se lo quedará el gobierno. Honor restaurado a medias. Ahora era el guardián loco con un crío. Isabel se mudó al faro temporalmente, cocinando potajes y contando historias a Diego para galleguizarlo. El niño se ablandó, me gusta el faro, tío. Brilla como una estrella. Estrella. En sus ojos vi redención posible. No para Miguel, sino para mí. Pero el CEA otra o se acercaba. Torres llamó, el notario Ramiro confiesa al Miguel lo presionó con amenazas. Puedes revertir la venta, pero el banco embargará todo si no pagas ya. Deudas. Eternas. Vendí joyas de Elena, un collar de perlas que guardaba como reliquia. Y pedí préstamo a un usurero local, un viejo lobo llamado Paco. 10% interés mensual. López. O te quito el alma. Alma. Ya no la tenía. Miguel, desde Alacant, rogaba visitas. Fui, tren nocturno a través de España dormida, llegando a la prisión como un zambi. En la sala de visitas vidrio sucio, teléfonos grasientos. Su rostro demacrado me miró. Javier, ¿cómo está Diego? Vivo. Gracias a mí. Silencio pesado. La nota de Elena. Era falsa. Yo la escribí después, para consolarte cuando volví en secreto. Nunca hubo afer.
Ella te amaba. ¿Verdad o mentira final? Lágrimas mías. Por primera vez. Entonces, ¿por qué todo esto? Él suspiró porque soy débil. El mar me rompió. ¿Y tú? Eras mi espejo. Odiarte era odiarme. ¿Perdón? No. Pero compasión. Sí. Pagarás en juicio. Y Diego. Lo criaré como mío. Él asintió. Roto. Volví con el tren. Mente clara, venganza no era muerte, sino justicia. Impugnar. Pagar. Reconstruir. Pero el Dwight mayor vino en casa. Diego, jugando en la playa, encontró un sobreenterrado de Miguel, escondido meses atrás. Dentro. Documentos, el verdadero seguro de vida de 2010. No reclamado. Por 300.000 euros. Para ti, hermano. Por Elena. Dinero. El que lo inició todo. Con eso, pagué deudas. Salvé el faro. Di futuro a Diego. H símbolo 1 de 1 y H símbolo 1 ADN me invadió. ¿Y si Miguel era víctima también, el mar? Las deudas. El miedo. Pero las consecuencias eran irreversibles, juicio pendiente. Familia fracturada. Con el seguro en mano, papeles amarillentos que olían a sal y secretos. El mundo se inclinó. Torres, el abogado, silbó al verlos, esto cambia todo. López. Reclama. Y eres rico. Rico. La palabra era extranjera, como un turista perdido en Corcubión. Presenté la demanda en el juzgado de Carballo. Testigos convocados, Juan el sargento, Isabel. Incluso Manolo el tendero, Miguel era un vivo. Pero Javier es el bueno. El banco se retorció. Pero el dinero fluyó, 300.000 limpios. Menos impuestos. Primero, pagué a Paco el usurero hasta nunca. Farero. Y al banco. Borrando la hipoteca como un pecado absuelto. Quedé con 200.000. Suficiente para restaurar el faro, nuevo generador. Pintura fresca. Incluso un dormitorio para Diego con vistas al mar. Isabel sonrió. Lágrimas en ojos, Elena estaría orgullosa. Orgullosa. Invité a un cura para bendecir el lugar, exorcizando fantasmas. Diego floreció. Escuela en el pueblo. Amigos con redes y cometas. Tío, ¿puedo ser farero como tú? Preguntaba. Ojos brillantes. Mejor, chaval. Pescador o astronauta. Lo inscribí en clases de gaita, para que supiera sus raíces gallegas o portuguesas. María visitaba. Tensa al principio el gracias por no odiarme, pero se volvió aliada, contando historias de Lourdes para humanizar el pasado. Miguel, en juicio, se declaró culpable, fraude menor, abandono mitigado por intención de reparación. Pena, 2 años en cárcel gallega. Libertad condicional con trabajos sociales. Lo visité semanalmente, llevando dibujos de Diego, barcos y faros. Papá, ¿saldrás pronto? Preguntaba el niño por teléfono. Miguel, voz quebrada, pronto, hijo. Sé bueno con tío Javier. Nuestra relación, no hermanos de sangre caliente, sino aliados fríos, unidos por el niño. El pueblo cambió. La noticia del milagro López seguro perdido hallado trajo turistas, guías contando la saga del faro maldito. Convertí la base en museo pequeño, fotos del naufragio, maquetas de barcos, la nota falsa de Elena enmarcada como advertencia, las mentiras ahogan. Ingresos extras. Respeto restaurado. En la taberna. Brindaban por mí, por Javier, el guardián eterno. Pero las emociones no se apagan fácil. PH símbolo 1 ABNN símbolo 1 Edenweber residual me despertaba sudando, soñando con disparar a Miguel en la tormenta. TU y símbolo 1 EC7 TV símbolo 1 ECDNG por Elena, visité su tumba en el cementerio de Corcubión. Flores de hortensias azules. Te amé, aunque dudara. H símbolo 1 de 1 y H símbolo 1 ADN por mi dureza, escribí a Miguel. Perdóname por el sótano.
Él respondió, ya lo hice. Somos supervivientes. El CA otra o final llegó en la fiesta de San Soan. Hogueras en la playa desafiando la noche. Todo el pueblo, gaitas, sardinas asadas, ron fluyendo. Diego bailaba. María reía. Isabel contaba chismes. Miguel, liberado temprano por buena conducta, llegó al atardecer delgado, pero erguido. El aire se tensó. ¿Lo invito?, pregunté a Diego. Él asintió, emocionado. El reencuentro fue crudo, abrazo torpe en la arena, olas lamiendo pies. Hermano, murmuró Miguel. No lo soy aún, respondí, pero con sonrisa. Bebimos. Hablamos del mar traidor. Deudas como cadenas. Amor como ilusión. Diego me dio papas. Jugada al fútbol. Jugamos. Risas mezcladas con lágrimas saladas. Pero el twist postrero, en la ojera. Miguel confesó el secreto final. El naufragio. No fue accidente. Saboteé el barco yo mismo, para cobrar el seguro viejo. Pensé en volver rico, salvarnos. Pero el mar cobró primero. Sabotaje. Intento de fraude desde el principio. El fuego crepitó. Mi mundo tambaleó. ¿Por qué ahora? Porque contigo, Javier, encontré honestidad. No merezco perdón, pero lo pido. Reacción en cadena, llame a Juan al alba. Nuevo caso. Miguel se entregó voluntario, añade intento de seguro fraudulento. Pago todo. Pena extendida, 5 años. Diego lloró. Pero entendió, el papá es malo, pero te quiere. Yo, con custodia permanente, lo crié solo, enseñándole verdad sobre mentiras. H símbolo 1 EADUQ símbolo 1 EA3, faro mío para siempre. Museo próspero. Diego creció fuerte. Farero a los 18. Miguel salió a los 60. Viejo y roto. Murió un año después. Paz en ojos. Yo, a los 50. Encontré amor en una turista vascarana. Ojos verdes como los de Elena. Casamos en el faro. Diego de padrino. Pero la venganza fue justa, no sangre, sino justicia. El mar nos dio, nos quitó, nos devolvió. Y en las noches, la linterna gira, guiando no solo barcos, sino almas perdidas. Años después, el faro de Finisterre no era ya un mausoleo, sino un faro vivo, literal y figurado. Con el dinero del seguro invertido sabiamente, Torres me asesoró en fondos gallegos. Expandí el museo, exposiciones interactivas sobre naufragios, talleres de nudos marineros para niños, incluso noches de astronomía donde el cielo atlántico se desplegaba como un tapiz estrellado. Turistas venían de Barcelona, Madrid, hasta de Bilbao, pagando 10 euros por la historia real de los hermanos López. Yo narraba. Voz ronca por el ronrisillo, el mar no perdona mentiras, pero sí arrepentimientos. Diego, ahora un mozo de 18, estudiaba ingeniería naval en Vigo para construir barcos que no se hundan. Tío. María se mudó cerca, en Fisterra, trabajando en un hotel, nuestra relación, cordial, un puente sobre abismos pasados. Isabel, abuela postiza. Lo malcriaba con empanadas y consejos, no zarpes sin besar la tierra. Mijo. Ella fue mi ancla en las tormentas post-juicio, cuando la prensa local, el faro de la traición, husmeaba, convirtiendo nuestro drama en serial de tabloide. Miguel's muerte en 2030 fue discreta, cáncer de pulmón. Ironía cruel del fumador empedernido. Lo enterramos en el cementerio familiar, junto a padre y Elena. Diego leyó un poema portugués de su madre. Voz firme, Omar leva. Más divalve mondas de perdao. Yo no lloré. El duelo se había agotado en años de visitas carcelarias, donde su H símbolo 1 E de 1 y H símbolo 1 E ADN era un mentre, fui el villano. Javier. Tú, el héroe. Héroe. Acepté el manto, pero con cicatrices.
Mi vida renació con Ana. La conocí en 2027, guiando un tour, vasca de San Sebastián. Fotógrafa de paisajes. Ojos que capturaban almas como lentes. Este faro no es solo luz, es historia viva, dijo. Y yo, cautivado, la invité a Arona al atardecer. Hablamos noches enteras de traiciones vascas, gallegas, universales. El perdón no borra, pero aligera, filosofó ella. Nos casamos en 2028. Ceremonia en la playa con gaitas y chacoli. Diego portando los anillos. Prometo guiarte, como el faro, juré. Ella rió y yo no naufragarte. Sun de símbolo 1 Eden WBT no terminó, evolucionó. El banco, viendo mi prosperidad, demandó intereses no pagados viejos buitres. Torres los aplastó en corte, fraude mutuo. Victoria pírrica, pero dulce. Socialmente, el pueblo me veneraba. Javier salvó el faro. Salvó al niño. Pero susurros persistían, aún bebe solo. Verdad. Noches de tormenta. El ron era viejo amigo. Recordatorio de límites. C símbolo 1 EA3M SUC PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Eden WBSE transmutó en sabiduría. TU y símbolo 1 EC7 TV símbolo 1 ECDNG. En resiliencia. Toantin. En planes para Diego Olbeca. Barco propio. H símbolo 1 ED1 y H símbolo 1 EADN por Miguel, visité su tumba. Dejando conchas, descansa. Hermano. Pagaste. Reacción en cadena, mi historia inspiró un libro local Sombras del Finisterre. Ventas modestas, pero catarsis. El clímax retrospectivo fue en 2035. Tormenta como la de 2010. Diego y yo en la linterna. Ana abajo con sopa. Viento aullando. Olas rugiendo. Tío. ¿Miedo? Preguntó él. No. Lecciones. Recordé el disparo fallido. El sótano. Las confesiones. El mar da segundas chensas. Él asintió. Mano en hombro, como tú me diste una. Al alba. Calmado. El faro intacto. Bajamos. Familia unida. Pram de vida, no poste luminoso. Sino realidad cruda, luz en oscuridad. Venganza como puente a perdón. Y así. Guardián eterno. Enciendo la luz. No por barcos perdidos, sino por almas que, como yo, buscan puerto tras la tormenta.